Ako volite pogačice sa sirom od 3 sastojka, na pravom ste mestu. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Danas pravimo najjednostavnije pogačice sa sirom od samo 3 sastojka. Mekane, mirisne i gotove za čas. Za to nam je potrebno 300 g brašna, 300 g sitnog sira, možete da koristite i fetu, 250 g margarina sa sobne temperature i so po ukusu ukoliko vam je sir neslan. Za preliv nam je potrebna 1 kašika mleka, 1 jaje, odnosno žumance i za posipanje susa. Najpre ćemo da sjedinimo sir i margarin. Sada ćemo dodati so i postepeno dodajemo brašno. Mesimo sve dok ne dobijemo glatko i meko testo. Sada kada smo umesili testo, stavit ćemo ga na površnjenu podlogu i nastaviti da mesimo dok ne prestane da se lepi za prste. Kada smo umesili fino i meko testo, koje se više ne lepi za prste, umotat ćemo ga u prijanjajuću foliju i ostaviti u frižideru minimum sat vremena da se odmori. Nakon nekih 2 sata, ohlađeno testo ćemo rasvući oklagijom. Osućemo malo brašna i razvlačiti testo. Testo treba da bude debljine oko 1 cm. Za vađenje pogačica možete da koristite kalupe, možete da koristite čašu ili šta je vama zgodno. Ja ovog puta koristim ova 4 kalupa, prečnika 3,5 cm. Nakon što ste iskoristili svo testo, premesite ga ponovo i ceo proces iz početka.
Nakon što smo povadili sve pogačice, stavili smo ih u pleh obložen pek papirom. Prelazimo na pripremu preliva. Odvojit ćemo belance od žumanca. U to ćemo dodati 1 kašiku mleka i sjediniti. Posućemo ih susamom. Pogačice nosimo u prethodno zagrejanu renu na 200 stepeni i pečemo nekih 20 minuta. Pogačice su izašle iz rene. Sada ćemo ih prekriti krpom i ostaviti malo da se prohlade. Spolja zlatne, unutra mekane kao duša. Baš tako treba da izgledaju prave domaće pogačice. Ako probate pogačice, obavezno mi u komentarima ostavite vaše utiske. Za još ovakvih recepata zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!